Kelakuan nih kada maiyakan. Itu lagu Nahwan. Nahwan tuh lagu Kemal Ataturk itu nang diilangi. Mustafa Kemal ini orang sekuler. Itu bahari zaman inya bila binian bejilbab tangkapnya. Bila binian itu bekerudung udah ditangkap. Bila adzan pakai bahasa Arab bisa didor, ditembak, dum, tembak langsung. Adzannya pakai bahasa Turki. Itu zaman Mustafa Kemal Ataturk tuh. Camuh pemerintahan zaman itu. Orang Islam nang kasihan. Zaman Mustafa Kemal. Pas inya mati, itu pang nang terjadi. Ditindihi pakai anu kalo tuh. Pakai batu marmar berapa ton beratnya. Kenapa bumi kada handak narima jar. Jar, kaytu. Ulun ni mangaji dari sejarah anu jua di Google. Insya Allah bujur itu, insya Allah bujur. Mustafa Kemal itu memang kaya itu sejarahnya, sekuler kan orangnya. Jadi kalau menentang keputusannya, selesai itu pian. Ulun kada kawa membayangkan adzan bahasa daerah tuh kada kawa membayangkan. Mun di wadah kita nih camuh tuh. Allah Maha Ganal. Pasti kaytu. Bahasa daerah, camuh tuh. Tapi mun kita sama adzan Allahu Akbar kan nyaman didangar kaytu nah. Ada nang pakai lagu Nahwan misalnya kan. Ya lah, Nikor ini tahu di lagu. Ada Nahwan, ada jawab Nahwan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya lah lagu Nahwan tuh. Nah, ya lah, mana kita maiyakan. Itu lagu Nahwan. Nahwan tuh lagu sedih bercampur bahagia. Modelnya tuh. Kalau timbangannya dalam tausih rajin. Ila kam dzat tajalli wa dzat. Ya lah kaytu. Nah, ya lah. Ya terus. Bahari balajar mangaji balagu, cuma suara pas-pasan, kada kawa handak jadi qori. Cuma ulun bahari dasar dimasukkan guru bahari balajaran mangaji balagu, ulun umpat jua. Tahu ai Bayati, jawab Bayati, Husaini, Jiharkah, Ras, ada Ras, apa namanya, ada anu Hijaz Kar, Hijaz Kur, Hijaz Karkur, tahu ai ulun. Tapi disuruh malagukan bisa lagi wahini. Tahu jua anu lagu-lagu balajar bahari. Tapi ngaran suara pas-pasan nih, taucap guru. Anu jar sidin, sebujurnya kawa pang handak mangaji. Cuma jar sidin ikam lebih cocok untuk beceramah. Mulai bahari dah sambat sidin. Mulai bahari dah disambat, artinya ikam lebih cocok beceramah. Alhamdulillah. Itu lah. Ujuk-ujuk. Tapi ada manfaat kan gitu. Ada manfaat. Ujuk-ujuk ada nah, artinya jar salah satu anu kita, apa namanya, guru kita, sampai 7 tahun jar sidin ikam bajalan. Insya Allah sami'na wa ata'na sampai 7 tahun. Jadi mun imbah 7 tahun tu ulun hilang, jangan dicari lagi. Lah, itu pengumuman bedahulu nah. Itu misal, kan misalnya itu sudah terjadi, mungkin-mungkin habis 7 tahun ulun kada bajalan lagi, kecuali bajalan yang sangat-sangat penting, hanyar bajalan. Kada nang kaya ini lagi toh, supaya pian paham. Nah, itu. Ya, jadi mun orang beguru tuh tinggal arahan gurunya, kaya itu. Bila jar gurunya beranai, beranai. Bila jar gurunya bajalan, bajalan. Kaya itu. Mun kita kada beguru, ya tangkap lapasan. Aku bajalan gin jar nyaman, cuci mata hari-hari. Kaya itu kan. Tapi mun orang beguru kada, kada kaya itu. Tergantung arahan guru kaya itu. Ada semalam diberi wanti-wanti sampai 7 tahun. Tapi ada jua sebagian yang mengomen kalawasan jar 7 tahun, mun kawa dikurangi lagi. Ya Allah alam, tinggal kena ketuk palu terakhir berapa kaya itu nah. Lah hingga 5,5 cukup ai. Jar ulun munnya asa cukup, ulun mati gin kada apa-apa lagi. Asa sudah cukup kaya itu nah. Jadi huban banyak banget di kepala. Huban, maka huban ni ciri surat dari malaikat Izrail. Jadi mun misalnya ulun umur kada panjang, pian jangan bingung. Ini suratnya udah banyak di kepala. Gitu. Daripada hidup, misalnya hidup kita banyak maksiat, hidup kita banyak melakukan dosa, hidup kita banyak terlena dengan dunia, lebih baik mati. Kan ada Rasulullah berdoa tuh, "Waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair." Jadikanlah ya Allah hidup kami untuk menambah kebaikan. Mun kami ni kawa betambah kebaikan, baik hidupakan kami panjang-panjang umur. Waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Jadikanlah kematian gasan kami istirahat daripada berbuat maksiat kepada Engkau, daripada banyak dosa, baik lakas mati lah, malaran ai takurang dosa. Iyalah. Sanggup lah pian mati wahini? Mati itu kada kawa dipungkiri pian, pasti datang inya, mau lambat mau cepat tu pasti datang. Ada ulun ni sarah haja, handak pian bedahulu ulun badudi oke, atau ulun badudi pian bedahulu oke aja jua, kada papa, tarima aja kaitu nah. Dah, kembali ke kisahnya. Jadi Rasulullah ini kada pernah luput apa yang diucapkan beliau. Jadi itu al-wafa, al-wafa sifatnya Rasulullah, menepati janji, kada pernah luput apa yang disambat sidin. Dan di mukanya tadi as-sakha. Nabi kita orangnya pemurah. Apa haja diberiakan sidin, itu Rasulullah. Bahkan waktu harta ganimah itu didapat, Nabi bagi-bagi. Sampai Nabi membagi harta ganimah itu lupa bahwa keluarganya belum makan. Saking Rasulullah ni pemurahnya bebagi harta ganimah. Bebagi Nabi no, bebagi, bagi, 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 bagi harta tu. Habis, orang lain berataan nyaman dapat harta, dapat makan. Keluarganya Nabi Muhammad hari itu kelaparan. Ayo bayangkan pian, saking pemurahnya, rela seorang kelaparan, yang penting urang himung. Itu sifat Rasulullah. Bebagi itu luar biasa. Nah, kalau kita ni bebagi masih behitung. Kita behitung masih. Nang ini ku ke sini 100 gin nyumbang. Gasan acara maulid ni ku nyumbang 200 gin. Behitung kada? Behitung kita. Untung jua mau nyumbang. Mun nang pamalar tu lalui, lalui ja, kadada duit pacah. Itu nang pamalar. Pengemisnya pintar, ada ai kami maangsul janya. Kada kawa ai lagi. Pengemisnya maangsul kaya apa? Unjuk 100 ribu, berapa Pak Haji ja maangsul? Angsul ja sidin 99.500. Bungul banar ja pengemis. 500 ja bari duitnya 100 ribu, kepala banar. Jangan hidup nang kaya itulah. Amun pian jadi orang pemurah, lakas jadi wali. Lakas tuh. Orang jadi wali itu kadada nang pamalarnya. Barataan nah royal dengan duit ni pemurah ke jalan Allah. Itu orang jadi wali. Amunnya pian pemurah, urang barataan katuju. Orang pemurah tuh barataan urang katuju. Aku jurang lawan sidin tuh katuju banget. Karena orangnya pemurah. Katuju urang barataan, barataan urang katuju. Tapi mun urang pamalar, aduh, aku jurang baparak ja kulir. Sakit jurang. Di warung jurang tapaimbai 10 kali, tapaimbai kada suah traktir aku. Padahal aku jurang nginum teh sacangkir, gambung dua. Wadai gambung, tahu lah kalau wadai gambung. Roti, roti. Tu gambung kami nyambat. Dua, anu, dua gambung lawan banyu teh. Kada inya bayari ja, saking pamalarnya. Padahal duit nang bajajal di kantong. Han, urang pamalar, ujar sidin jara taimbai ngintu. Haharapan jar sidin pacang nang dibayari, harau awak jar sidin ditagih oleh tukang warung. Balum bayar pian jar, kukira jar ngintu mayarikan jar. Nah, apa? Pamalar, urang pamalar ngalih pian. Ngalih banget urang pamalar nih. Kada mau jadi wali urang pamalar. Makanya kita hidup nih pemurah. Kalau kenya kawa pemurah tuh luar biasa. Dulu di tempat kami ada seorang haji jualan emas. Ini orangnya kalau urusan agama nomor satu dia. Nomor satu. Bila sidin tuh bejalan, pas sidin tetamu ada pondok kaka seperguruan ulun bisi pondok. Imbah itu dilihat sidin kada tuntung maulah musala. Guru, jar sidin, ini maulah apa, Guru? Maulah musala dan majelis, Pak Haji. Kenapa nih maka sendat ini pembangunannya? Nukar apa, wasi kada kawa. Hitung, jar sidin, berapa ratus wasinya, aku berataan. Kada nyuruh mahitung wara tuh. Ini ada jua nang hitung panitia aja. Nyuruh mahitung wara, bari ikat deh ya. Ada ini kada bujuran mahitung plus membari. Hitung berapa ratus wasinya, ulun semuanya bayari. Singkat cerita tuh berapa ratus juta itu duitnya beliau semuanya. Makanya pas majelis itu jadi, yang hadir masya Allah hampir ribuan orangnya. Itu masya Allah bilanya sidin bemajelis pahala banyak banar dapat. Pemurah orangnya. Kawan ulun bejualan tongkat ke toko sidin. Bawa tasbih, bawa minyak harum, bawa tongkat. Sampai ka wadah sidin, berapa nih tongkat ni, jar sidin. Sejuta, Pak Haji. Bayari sidin 1.500.000. Kenapa, Ji, lebihan? Sejuta sudah cukup. 500 balain gasan ikam pulang, sidin. Oh, pemurah banget. Ini mun kawa di banua tu nang banyak. Itu mantap bila kaya ini ada. Ini di banua takumpulan nah uhu-uhunya. Manyasaki kampung wara. Dah urusan kebaikan batutunjulan. Urusan nang artinya urusan kemaksiatan nomor satu. Dah urusan menyumbang kebaikan, ah, parai. Naudzubillah min dzalik. Tu jakanya hadap-hadap buhannya tu umur. Ini kada tapaling, nang mana nang pamurah ini diambili Tuhan badahulu. Tuhan sayang lawan inya nang pamurah nih. Anu, jar Allah Ta'ala, ikam bulik ja daripada ikam tarlena kena lawan dunia, lakasi ikam bulik. Handap umurnya, ada nang pamalar panjang umur kada mau mati. Naudzubillah min dzalik. Ah, ini Rasulullah pian. Jadi Rasulullah ini man bissakha wal wafa takhallaq. Orang yang berakhlak dengan sifat pemurah dan berakhlak dengan sifat al-wafa, menyempurnakan janji, tepat janji. Nabi kita selalu setia, kaya itu. Nah, ini akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Cukup kiranya dua macam ini yang kita bahas. Afdali man bittuqa tahaqqaq, man bissakha wal wafa takhallaq. Jadi Nabi orang nang paling takwa, Nabi orang nang bersifat pemurah, Nabi orang yang bersifat menyempurnakan kepada janji atau setia, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu yang ditulis oleh Habib Ali dalam maulidnya. Banyak lagi poin-poin maulid itu yang luar biasa. Insya Allah di lain kesempatan dan guru-guru lain mungkin banyak jua nanti yang menjelaskan. Mudah-mudahan barataan nang hadir semuanya panjang umur, sehat walafiat, diluasakan rajaki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana ada tahutang mudahan lakas lunas.